Dans le ciel gris, des anges de faïence, dans le ciel gris des sanglots étouffés, il me souvient de ces jours de Mayence, dans le Rhin noir pleuraient des fines fées. On trouvait parfois, au fond des ruelles, un soldat tué d'un coup de couteau. On trouvait parfois cette paix cruelle, malgré le jaune vin blanc des coteaux. J'ai bu l'alcool transparent des cerises, j'ai bu les serments échangés tout bas, qu'ils étaient beaux les palais et les églises. J'avais 20 ans, je ne comprenais pas. Qu'est-ce que je savais de la défaite, quand ton pays est amour défendu, quand il te faut la voix des faux prophètes, pour redonner vie à l'espoir perdu. Il me souvient de chansons qui m'émurent, il me souvient des signes à la craie, qu'on découvrait au matin sur les murs, sans en pouvoir déchiffrer les secrets. Qui peut dire où la mémoire commence? Qui peut dire où le temps présent finit? Où le passé rejoindra la romance, où le malheur n'est qu'un papier jauni. Comme l'enfant surpris parmi ses rêves, les regards bleus des vaincus sont gênants. Le pas des pelotons à la relève faisait frémir le silence régnant. C'était Les larmes se ressemblent de Louis Aragon. Bonsoir, il est minuit et 3 minutes. Vous écoutez l'émission Écho dans la nuit. Benoît Muche au micro. Et pour ce 20e épisode de l'émission tardive ou précoce, selon qu'on considère qu'elle termine ou qu'elle commence la semaine, d'où le morceau de musique qui ouvre chaque émission, Prima Noctes, extrait de la bande originale du film Braveheart. Pour ce 20e épisode, je vais faire un petit flashback, un petit best-of des textes, des meilleurs textes que j'ai lus au cours de cette émission qui est toujours en direct, je vous le rappelle. Donc je ne vais pas repasser les enregistrements, rassurez-vous, je vais réinterpréter une sélection des textes qui, j'estime, étaient parmi les meilleurs que j'ai présentés lors de cette émission. Et je vais commencer par un texte de Jalaluddin Rumi, dit Rumi, un philosophe persan, un poète persan du XIIIe siècle. Quand je vois ton visage, les pierres tournent et volent. Tu m'apparais, et la pensée cessant, je perds ma place. L'eau coule en perles, le feu crépite sans nuire. En ta présence s'envale l'envie de ce que je pense désirer. 3 lampes pantelantes qui luisent. Au cœur de ta face, les manuscrits anciens paraissent miroirs rouillés. Tu respires et de formes nouvelles jaillissent, et l'air du refrain d'un entrain, aussi enclin que le printemps, se meut comme un immense wagon. Roule doucement, de nous, certains avancent en trébuchant. Ce jour comme tous les autres, nous émergeons vides et apeurés. Trêve de lecture et d'étude, joue de la cymbale, que la beauté volupté soit de nos actes habités. Il est 1001 manières folles de rendre grâce et baiser le sol. Au-delà des schémas manichéens, existe un terrain, je t'y rencontrerai. Quand l'âme s'étend sur l'herbe, le monde devient trop plein pour être plein. L'idée, la langue, le chacun, plus rien n'a de sens. Le vent de l'aube a des secrets à te partager. Ne retourne pas t'allonger. Tu dois t'enquérir de ce qui t'importe. Ne retourne pas t'allonger. Des gens vont et viennent à travers la porte d'où les 2 mondes se tiennent. La porte est ronde et large. Ne retourne pas t'allonger. Je veux t'embrasser. Le prix du baiser est ta vie. Mon aimé court vers mon vivre en criant.
comme tu marchandes, embrasse-moi. Lumière divine, pleine de particules dansantes, et toi, grand rond grondant, nos âmes dansent avec toi. Sans pied, elles dansent. Les vois-tu quand je te murmure à l'oreille? Ils spéculent sur ta nature, spirituelle ou sensuelle. Ils spéculent sur Salomon et son harem. Dans le corps du monde, dit-on, une âme habite, et c'est toi. Certaines voix dans chacun ne peuvent être ouïes par aucun. Viens à la prairie au printemps, on y trouve paix et vin, nymphes cachées dans les orchidées. Si tu ne viens pas, rien de tout n'a d'importance. Si tu ne viens pas, rien de tout ça n'importe. C'était un texte de Rumi, poète persan du XIIIe siècle. Et je vais enchaîner avec la première élégie de Duino. Par Rainer Maria Rilke. Qui donc, si je criais, parmi les cohortes des anges m'entendrait, et l'un d'eux quand même dut-il me prendre soudain sur son cœur. Ne m'évanouirais-je pas sous son existence trop forte, car le beau n'est que ce degré du terrible qu'encore nous supportons, et nous ne l'admirons pas, et nous ne l'admirons tant que parce que, impassible, il dédaigne de nous détruire. Tout ange est terrible. Et je me contiens donc et refoule la peau de mon sanglot obscur. Hélas, qui pourrait nous aider? Ni ange, ni homme, et le flair des bêtes les avertit bientôt que nous ne sommes pas très assurés en ce monde défini. Il nous reste peut-être un arbre, quelque part sur la pente, que tous les jours nous puissions revoir. Il nous reste la rue d'hier et l'attachement douillet à quelque habitude du monde qui se plaisait chez nous et qui demeura. Oh, et la nuit, quand le vent plein des espaces nous ronge la face, à qui ne resterait-elle, tant désirée, tendrement, décevante, épreuve pour le cœur solitaire? Aux amants serait-elle plus légère? Hélas, ils ne se cachent que l'un à l'autre leur sort. Ne le savais-tu pas? Hors de tes bras lance le vide vers les espaces que nous respirons peut-être. Les oiseaux sentiront-ils l'air élargi d'un vol plus ému?
Oui, les printemps avaient besoin de toi. Maintes étoiles voulaient être perçues. Vers toi se levait une vague du fond du passé, ou encore, lorsque tu passais près d'une fenêtre ouverte, un violon s'abandonnait. Tout cela était mission. Mais l'accomplis-tu? N'étais-tu pas toujours distrait par l'attente, comme si tout cela t'annonçait la venue d'une amante? Où donc voudrais-tu l'abriter, alors que les grandes pensées étrangères vont et viennent chez toi, et souvent s'attardent la nuit? Mais si la nostalgie te gagne, chante les amantes, il est loin d'être assez immortel, leurs sentiments fameux. Chante-les, tu les envies presque, ces délaissées qui te parurent tellement plus aimantes que les apaisées. Reprends infiniment l'inaccessible hommage. Souviens-toi que le héros reste. Sa chute même n'était pour lui qu'un prétexte pour être. Suprême naissance. Mais les amantes, la nature épuisée les reprend en elle, comme si la force lui manquait pour accomplir 2 fois le même ouvrage. T'es-tu souvenu, t'es-tu assez souvenu de Gaspara Stampa pour qu'une jeune fille quelconque, délaissée par son amant, songe devant l'exemple sublime de cette aimante? Que ne suis-je comme elle? Ces souffrances lointaines, enfin, vont-elles devenir plus fécondes? N'est-il pas temps que ceux qui aiment se libèrent de l'objet aimé et le surmontent frémissant? Ainsi le trait vint la corde pour être rassemblé dans le bon plus que lui-même, car nulle part il n'est d'arrêt. Des voix, écoute mon cœur, comme jadis, seuls les saints écoutaient, au point que l'immense appel les soulevait du sol, mais eux restaient à genoux, et incroyables, n'y prenaient même pas garde, tant ils étaient concentrés dans l'écoute. Non que tu puisses supporter la voix de Dieu, il s'en faut, mais entends ce souffle, le message incessant que forme le silence. Une rumeur de ces morts jeunes monte vers toi. Partout dans les églises de Rome, de Naples, où tu entras, ne rencontras-tu pas leur destin apaisé? Ou bien une inscription t'apparaissait sublime, l'autre jour, cette stèle à Santa Maria Formosa. Ce qu'ils veulent de moi, avec douceur, je dois détacher d'eux le semblant d'injustice qui gêne un peu, parfois, le pur élan de leurs esprits. Sans doute est-il étrange de n'habiter plus la terre, de n'exercer plus des usages à peine appris. Aux roses, il y a tant d'autres choses, précisément prometteuses, de n'accorder plus le sens de l'humain à venir, ce que l'on était, entre des mains infiniment peureuses, de ne l'être plus, et même de lâcher notre propre nom, ainsi qu'un jouet brisé. Étrange de ne pas désirer plus avant nos désirs, étrange que dans l'espace, tout ce qui correspondit voltige, délié. La mort est dure, oui, et que n'y faut-il pas rattraper avant que l'on y sente un peu d'éternité? Mais les vivants font tous l'erreur de distinguer trop bien. Les anges, dit-on, eux, ne savent souvent point s'ils vont parmi des vivants ou des morts. Le courant éternel entraîne tous les âges par les 2 empires.
ici et là, sa rumeur les domine. À tout prendre, ils n'ont plus besoin de nous, les élus de la mort précoce. On se sèvre des choses terrestres, doucement, comme du sein maternel on se détache en grandissant. Mais nous, qui avons besoin de mystères si grands, pour qui l'heureux progrès si souvent naît du deuil, sans eux, pourrions-nous être? Est-ce en vain que jadis, la première musique pour pleurer l'innoce, osa forcer la dureté de la matière inerte? Si bien qu'alors, dans l'espace effrayé, que, jeune et presque Dieu, il quittait pour toujours le vide, ébranlé, connut soudain la vibration qui nous devint extase, réconfort, secours. You said go. You said stay. You exhale, listen to the words you say. You decide. There's just something you need to hear. There's just something you need to hear. Are you listening to me? Are you listening to me? Do you listen? Do you
C'était Élégie de mon projet Tranjantaniri avec le chant de la chanteuse avec la sulfureuse voix Tiana Star qui a enregistré sa partie en Californie. Avant cela, première élégie de Duino avec Rainer Maria Rilke. Je rappelle, si vous prenez l'émission en cours, que pour le 20e épisode de Écho dans la nuit, je ressors des textes qui ont marqué ces 20 épisodes. N'hésitez pas par ailleurs à émettre des suggestions sur les textes que vous voudriez entendre dans le cadre de cette émission et dire ce que vous avez pensé de cette saison sur la page Facebook de l'émission à l'adresse facebook.com/écho dans la nuit avec SA Echo, ou vous tapez simplement dans le champ de recherche de Facebook Écho dans la nuit, Radio Campus ou juste Écho dans la nuit et la page va sortir. À présent, je vais relire un long texte intitulé Pierre de soleil, écrit au Mexique en 1957 par Octavio Paz. Un saule de cristal. Un peuplier d'eau sombre. Un haut jet d'eau que le vent arque. Un arbre bien planté mais dansant. Un cheminement de rivière qui s'incurve, avance, recule, fait un détour et arrive toujours. Un cheminement calme d'étoiles ou de printemps sans hâte. Une eau aux paupières fermées qui jaillit toute la nuit en prophétie. Unanime présence en houle, vague après vague jusqu'à tout recouvrir. Verte souveraineté sans crépuscule, comme l'éblouissement des ailes quand elles s'ouvrent dans le milieu du ciel. Un cheminement entre les épaisseurs des jours futurs et du funeste éclat du malheur, comme un oiseau pétrifiant la forêt par son chant et les félicités imminentes entre les branches qui s'évanouissent. Heure de lumière que grignotent déjà les oiseaux, présage qui s'échappe de la main. Une présence comme un chant soudain, comme le vent chantant dans l'incendie, un regard qui retient en suspens le monde avec ses mers et ses montagnes, corps de lumière filtré par une agate, jambes de lumière, ventre de lumière, baie, roche solaire, corps couleur de nuages, couleur du jour rapide qui bondit, leur scintille et prend corps. Le monde, oui, il est visible par ton corps, il est transparent, grâce à ta transparence. Je vais entre des galeries de sons, je flue entre les présences résonnantes. Je vais au travers les transparences comme un aveugle. Un reflet m'efface, je nais dans un autre, ô forêt de piliers enchantés. Sous les arcs de la lumière, je pénètre les couloirs d'un automne diaphane. Je vais au travers ton corps comme par le monde. Ton ventre est une place ensoleillée. Tes seins sont deux églises où l'on célèbre le sang et ses mystères parallèles. Mes regards te couvrent comme du lierre. Tu es une ville que la mer assiège, une muraille que la lumière divise en deux moitiés de couleur pêche. Un lieu de sel, de roches et d'oiseaux, sous la loi du midi ébahi. Vêtu par la couleur de mes désirs, comme ma pensée tu vas nue, je vais au travers tes yeux comme par l'eau,
Les tigres boivent le rêve de ses yeux. Le colibri se brûle dans ses flammes. Je vais au travers ton front, comme par la lune, comme le nuage, au travers ta pensée. Je vais au travers ton ventre, comme par tes rêves. Ta jupe de maïs ondule et chante, ta jupe de cristal, ta jupe d'eau, tes lèvres, tes cheveux, tes yeux. Toute la nuit tu es pluie, tout le jour tu ouvres ma poitrine avec tes doigts d'eau, tu fermes mes yeux avec ta bouche d'eau. Sur mes os, tu es pluie, dans ma poitrine un arbre liquide creuse des racines d'eau. Je vais au travers tes formes comme par un fleuve, je vais au travers ton corps comme par une forêt, comme par un sentier dans la montagne qui se termine en un abîme abrupt. Je vais au travers tes pensées effilées, et à la sortie de ton front blanc, mon ombre précipitée se brise. Je recueille mes fragments un à un, et je poursuis sans corps, je cherche à tâtons, couloir sans fin de la mémoire, porte ouverte vers un salon vide où pourrissent tous les étés. Les bijoux de la soif brillent tout au fond, visage évanoui dès que je me le remémore, main qui s'effrite si je la touche, cheveux d'araignée en tumulte sur des sourires d'il y a tant d'années. À la sortie de mon front je cherche sans trouver, je cherche un instant un visage d'éclair et d'orage courant entre les arbres nocturnes, visage de pluie dans un jardin d'obscurité, eau tenace qui flue à mon côté. Je cherche sans trouver, j'écris en tête à tête, il n'y a personne, tombe le jour, tombe l'année, je tombe dans l'instant, je tombe au fond, invisible chemin sur des miroirs qui répètent mon image brisée. Je marche depuis des jours, instant cheminé, je marche sur les pensées de mon ombre, je marche sur mon ombre, en quête d'un instant. Je cherche une date vive comme l'oiseau, je cherche le soleil des 5 heures du soir, tempéré par les murs de briques rouges. L'heure mûrissait ses grappes, quand elle s'ouvrait, sortaient les jeunes filles de son entraille rosée, et elle s'éparpillait parmi les cours d'allées du collège. Haute comme l'automne, elle cheminait enveloppée par la lumière sous l'arcade et l'espace, en l'entourant, l'habillait d'une peau plus dorée et transparente. Tigre couleur de lumière, cerf brun dans les environs de la nuit, j'ai entrevu une jeune fille penchée sur les balcons verts de la pluie. Adolescent, visage innombrable, j'ai oublié ton nom, Mélusine, Laure, Isabelle, Perséphone, Marie. Tu as tous les visages et aucun, tu es toutes les heures et aucune. Tu ressembles à l'arbre et au nuage, tu es tous les oiseaux et un astre. Tu ressembles au tranchant de l'épée et à la coupe de sang du bourreau. Lierre qui avance, enveloppe et déracine l'âme et la divise d'elle-même. Écriture de feu sur le jade, crevasse dans la roche, reine des serpents, colonne de vapeur, source dans le roc, cirque lunaire, pic des aigles, grain d'anis, épine minuscule et mortelle qui donne des peines immortelles. Bergère des vallées sous-marines et gardienne de la vallée des morts, liane qui pend au bord du précipice, plante grimpante, plante vénéneuse, fleur de résurrection, raisin de vie, dame de la flûte et de l'éclair, terrasse du jasmin, sel dans la plaie, bouquet de roses pour le fusiller, neige en août, lune de l'échafaud, écriture de la mer sur le basalte, écriture du vent dans le désert, testament du soleil, grenade, épi, visage en flammes, visage dévoré, adolescent visage persécuté d'années fantômes, jour circulaire qui donne dans la même cour sur le même mur, l'instant brûle et ils sont un seul visage, les successifs visages de la flamme. Tous les noms sont un seul nom, tous les visages sont un seul visage, tous les siècles sont un seul instant. Et pour des siècles et des siècles, une paire d'yeux ferme le passage au futur.
Il n'y a rien face à moi, rien qu'un instant racheté cette nuit, contre un rêve d'union d'images rêvées, durement sculpté contre le rêve, arraché au rien de cette nuit, à bout de bras, soulevé lettre à lettre, tandis que le temps se jette dehors, et il cogne aux portes de mon âme, ce monde avec son horaire sanguinaire. Un instant seulement, tandis que les villes, les noms, les saveurs, le vécu s'effritent sur mon front aveugle, tandis que la pesanteur de la nuit humilie ma pensée et mon squelette, et mon sang circule plus lentement, et mes dents se gâtent et mes yeux s'embrument, et les jours et les ans accumulent leurs horreurs vides, tandis que le temps ferme son éventail, et qu'il n'y a rien derrière ces images, l'instant s'abîme et surnage, entouré de mort, menacé par la nuit et son lugubre bâillement, menacé par le brouhaha de la mort vivace et masquée. L'instant s'abîme et se pénètre, comme un poing qui se serre, comme un fruit qui mûrit vers l'intérieur de lui-même, et lui-même se boit et se répand. L'instant translucide se ferme et mûrit vers l'intérieur, pousse en racine, croît à l'intérieur de moi, m'occupe entièrement, son feuillage délirant m'expulse, mes pensées seulement sont ses oiseaux, son mercure circule par mes veines, arbre mental, fruit, saveur de temps. Ô vie à vivre et déjà vécue, temps qui revient en une marée et se retire sans tourner le visage. Ce qui s'est passé n'est pas, mais commence à être, et silencieusement se jette en un autre instant qui s'évanouit. Face au soir de salpêtre et de pierre, armé de couteaux invisibles, d'une rouge écriture indéchiffrable, tu écris sur ma peau et ses plaies, comme un vêtement de flamme me recouvre. Je brûle sans me consumer, je cherche l'eau, et dans tes yeux il n'y a pas d'eau. Ils sont de pierre. Et tes seins, ton ventre, tes hanches sont de pierre. Ta bouche a un goût de poussière, ta bouche a un goût de temps empoisonné. Ton corps a un goût de puits condamné. Passage de miroir que répètent les yeux de l'assoiffé, passage qui revient toujours à son point de départ, et tu me conduis, aveugle par la main, à travers ces galeries obstinées, jusqu'au centre du cercle, et tu surgis comme un éclat qui se fige en hache, comme une lumière écorchée, fascinante, comme l'échafaud du condamné, flexible comme le fouet, et svelte comme l'âme sœur de la lune. Et tes paroles, tranchantes, creusent ma poitrine et me dépeuplent et me vident. Un à un, tu arraches mes souvenirs, j'ai oublié mon nom, mes amis. Gronde parmi les porcs ou pourrissent mangés par le soleil dans un fossé. Il n'y a rien en moi qu'une large plaie, un creux que jamais personne ne fouille, présent sans fenêtre, pensée qui revient, se répète, se reflète et se perd dans sa propre transparence, conscience transpercée par un œil qui se regarder jusqu'à se noyer de clarté. Moi j'ai vu ton atroce écaille, Mélusine, briller verdâtre à l'aube. Tu dormais enroulé dans les draps, et au réveil tu as crié comme un oiseau, et tu es tombée sans fin, cassée et blanche. Rien n'est resté de toi, rien que ton cri, et à la fin des siècles je me découvre avec de la toux et une mauvaise vue, mélangeant de vieilles photos. Il n'y a personne, tu n'es personne, une montagne de cendres et un balai, un couteau ébréché et un plumeau, une peau pendue à quelques os, une grappe déjà sèche, un trou noir, et dans le fond du trou, les deux yeux d'une enfant noyée d'il y a 1000 ans. Regard enterré dans un puits, regard qui nous voit depuis le début des temps, regard enfant de la mère vieille, qui voit dans le fils grand un père jeune, regard mère de la fille solitaire, qui voit dans le père grand un fils enfant, regard qui nous regarde depuis le fond de la vie, et sont les pièges de la mort. Où est l'envers?
Tomber dans ses yeux, est-ce revenir à la vie véritable ? Tomber, revenir, me rêver, et que me rêvent d'autres yeux futurs, une autre vie, d'autres nuages, mourir d'une autre mort. Cette nuit me suffit, et cet instant qui n'en finit pas de s'ouvrir, et de me révéler où j'étais, qui je fus, comment tu t'appelles, comment moi je m'appelle. Pouvais-je bâtir des plans pour l'été, et tous les étés, à Christopher Street il y a 10 ans, avec Phyllis, qui avait 2 fossettes, où les moineaux buvaient à la lumière. Sur la place de la Réforme Carmen, me disait-elle, l'air ne pèse rien ici, c'est toujours octobre. Où l'aurait-elle dit à l'autre que j'ai perdu? Où l'aurais-je inventé et personne ne me l'a dit? Aurais-je marché dans la nuit d'Oaxaca, immense et vert foncé comme un arbre, parlant seul comme le vent fou, et en arrivant à ma chambre, toujours une chambre, les miroirs ne m'auraient-ils pas reconnu? Depuis l'hôtel Vernet, nous avons vu l'aube danser avec les châtaigniers. Il est déjà très tard. Disais-tu, en te peignant, et moi aurais-je vu des taches sur le mur sans rien dire? Sommes-nous montés ensemble à la tour? Avons-nous vu tomber le soir depuis le récif? Avons-nous mangé des raisins à bidart? Avons-nous acheté des gardénias à Pérotte? Non, place, rue après rue, visage, marché, rue, gare, un parc de stationnement, chambre seule, tache sur le mur, quelqu'un qui se peigne, quelqu'un qui chante à mes côtés, quelqu'un qui s'habille, chambre, endroit, rue, nom, chambre, Madrid, 1937, sur la place de l'Ange, les femmes cousaient et chantaient avec leurs enfants, et l'alarme sonna, et fusèrent les cris, les maisons s'agenouillaient dans la poussière, tours fendus, fronts sculptés et l'ouragan des moteurs imagine. Les deux se dénudèrent et s'aimèrent pour défendre notre portion d'éternité, notre ration de temps et de paradis, toucher notre racine et nous recouvrer notre hérédité arrachée par des voleurs de vie d'il y a 1000 siècles. Les deux se dénudèrent et s'embrassèrent, parce que les nudités enlacées bondissent par-dessus le temps et sont invulnérables. Rien ne les touche. Elles reviennent au commencement. Il n'y a pas de toi ni de moi, pas de demain, pas d'hier ni de non. La vérité des deux en un corps et une âme seulement. Ô être total, chambre à la dérive, entre des villes qui vont à pic, chambre et rue, non comme des plaies, la chambre avec fenêtre donne vers d'autres chambres avec le même papier décoloré, où un homme en chemise lit le journal, où repasse une femme, la chambre claire que visitent les branches d'un pêcher, l'autre chambre, dehors il pleut toujours, et il y a une cour et 3 enfants oxydés, les chambres sont des vaisseaux qui se bercent dans une baie de lumière, ou des sous-marins, le silence s'espace en vagues vertes. Tout ce que nous touchons devient phosphorescent. Mausolée de luxe, déjà rongés les portraits, déjà rongés les tapis, trappes, cellules, cavernes enchantées, volières et chambres numérotées. Tous se transfigurent, tous s'envolent, chaque moulure est nuage, chaque porte donne sur la mer, sur les champs, sur l'air, chaque table est un festin. Fermés comme des coquillages, le temps inutilement les assiège. Il n'y a pas de temps, non, ni de mur. L'espace ouvre sa main, choisit cette richesse, coupe les fruits, mange une tranche de vie, étends-toi au pied de l'arbre, bois l'eau. Tout se transfigure et devient sacré. C'est le centre du monde en chaque chambre, c'est la première nuit, le premier jour. Le monde naît quand deux s'embrassent, goutte de lumière née des entrailles transparentes, la chambre comme un fruit
s'entr'ouvrent ou explosent comme un astre taciturne, et les lois rongées par les rats, les grilles des banques et des prisons, les grilles de papier, les fils de fer barbelés, les timbres et les épines et les piquants, le sermon monocorde des armes, le scorpion mielleux avec un bonnet, le tigre avec un haut de forme, président du club végétarien et de la Croix-Rouge, l'âne pédagogue, le crocodile devenu rédempteur, père des peuples, le chef, le requin, l'architecte de l'avenir, le porc en uniforme, le fils béni de l'église qui lave sa noire dentition avec de l'eau bénite et prend des cours d'anglais et de démocratie, les parois invisibles, les masques pourris qui divisent l'homme des hommes contre l'homme de lui-même. Ils s'abattent en un instant immense et nous entreapercevons notre unité perdue, la détresse d'être des humains, la gloire d'être des humains et de partager le pain, le soleil, la mort, l'oubli effrayant d'être des vivants. Aimer, c'est combattre. Si deux s'embrassent, le monde change. Ils incarnent les désirs, la pensée incarnée. Des ailes poussent au dos de l'esclave. Le monde est réel et tangible. Le vin est vin. Le pain retrouve le goût du pain. L'eau est eau. Aimer, c'est combattre, c'est ouvrir des portes, c'est en finir enfin d'être fantôme avec un matricule à perpétuité condamné aux chaînes par un maître sans visage. Le monde change si deux se regardent et se reconnaissent. Aimer, c'est se dénuder des noms. « Laisse-moi être ta putain » sont les mots d'Héloïse, mais il céda aux lois, l'a pris pour épouse et en prime, on finit par le castrer. Mieux vaut le crime, les amants suicidés, l'inceste des frères comme deux miroirs amoureux de leur ressemblance. Mieux vaut manger le pain envenimé, l'adultère dans des lits de cendres, les amours féroces, le délire, le lierre empoisonné, le sodomite qui porte un œillet à la boutonnière, un crachat. Mieux vaut être lapidé sur les places publiques que laisser se retourner la roue du destin qui presse jusqu'à la pulpe la substance de la vie. L'éternité se change en heures creuses, les minutes en prison, le temps en monnaie de cuivre et en merde abstraite. Mieux vaut la chasteté, fleur invisible qui se balance dans les tiges du silence, ce difficile diamant des seins qui filtre les désirs, rassasie le temps, noce de la quiétude et du mouvement, la solitude chante dans sa corolle, chaque heure est un pétale de cristal, le monde se dépouille de ses massacres et en son centre, vibrante transparence, celui qu'on nomme Dieu, l'être sans nom, se contemple dans le rien, l'être sans visage, émerge de lui-même, soleil d'entre les soleils, plénitude d'entre les présences et les noms. Je poursuis mes divagations, chambre, rue. Je marche à tâtons au travers les couloirs du temps, et je gravis et descends ces marches et ces murs. Je tâtonne et ne bouge pas, je reviens d'où j'ai commencé. Je cherche ton visage, je marche au travers les rues de moi-même, sous un soleil sans âge. Et à toi mes côtés, tu marches comme un arbre, comme un fleuve. Tu marches et me parles comme un fleuve. Tu crois comme un épi entre mes mains. Tu frémis comme un écureuil entre mes mains. Tu voles comme 1000 oiseaux. Ton rire m'a couvert de mousse, ta tête est un astre si petit entre mes mains, le monde reverdit si tu souris, en mangeant une orange, le monde change, si deux vertigineux et enlacés tombent dans l'herbe, le ciel descend, les arbres s'élancent, l'espace seul est lumière et silence, seul l'espace s'ouvre dans la pupille de l'œil. Passe la blanche tribu des nuages, le corps rompt les amarres, l'âme s'élance, nous perdons nos noms et flottons à la dérive entre le bleu et le vert, temps total où rien ne passe, rien que son propre passage heureux, rien ne se passe, tu te tais, tu scies les paupières, silence, un ange a traversé cet instant, grand comme la vie de sans soleil, rien ne se passe, seulement ce ciment, et le festin, le désert, le premier crime, la mâchoire de l'âne, le bruit opaque et le regard incrédule du mort en tombant dans la surface cendrée, Agamemnon et son beuglement immense, et le cri répété de Cassandre, plus fort que les cris des vagues. Socrate enchaîné,
Le soleil naît, mourir et se réveiller. Criton, un coq pour Esculape, et me voilà guéri à vie. Le chacal qui déserta entre les ruines de Ninive, l'ombre qui vit Brutus avant la bataille, Moctezuma dans le lit d'épines de son insomnie, le voyage dans la grande route vers la mort, le voyage interminable, mais raconté par Robespierre minute après minute, sa mâchoire cassée entre les mains. Chouroka dans sa barrique tel un trône écarlate, les pas déjà comptés de Lincoln en sortant au théâtre, le rôle de Trotsky et ses gémissements de sanglier. Madère et son regard auquel nul n'a répondu. Pourquoi me tue-t-il ? Les injures, les soupirs, les silences du criminel, le saint, le pauvre diable, cimetière de phrases et d'anecdotes que les chiens rhétoriques fouillent. L'animal qui meurt et le sait. Savoir commun, inutile, bruit obscur de la pierre qui tombe, le son monotone des os brisés dans le combat, et la bouche d'écume du prophète, et son cri, et le cri du bourreau, et le cri de la victime. Ce sont des flammes, les yeux, et ce sont des flammes ce qu'ils regardent. Flamme est l'oreille, le son est flamme, braise les lèvres et tison la langue, le toucher, et ce qu'il touche, la pensée, et le penser, flamme, et celui qui pense, tout se consume, l'univers est flamme, il brûle ce même rien qui n'est pas rien, sinon à penser en flamme, enfin la fumée. Il n'y a ni bourreau ni victime, et le bruit, dans le soir du vendredi, et le silence qui se couvre de signes, le silence qui dit sans dire, il ne dit rien, ils ne sont rien, les cris des hommes, il ne se passe rien quand passe le temps, il ne se passe rien, seul un sillement de soleil, un mouvement à peine, rien, il n'y a pas de rédemption, il ne revient pas en arrière le temps, les morts restent figés dans leur mort, et ne peuvent mourir d'une autre mort, intouchables, cloués en leurs gestes, depuis leur solitude, depuis leur mort sans sursis, ils nous regardent sans nous regarder. Leur mort, c'est la statue de leur vie. Un toujours être, déjà rien pour toujours. Chaque minute est rien pour toujours. Un roi fantôme régit ses battements de cœur et ton geste final, ton dur masque moulé sur ton visage changeant. Nous sommes le monument d'une vie étrangère et non vécue. À peine notre, la vie, quand fut-elle réellement nôtre ? Quand sommes-nous réellement ce que nous sommes ? Nous ne sommes jamais bien regardés. Jamais nous ne sommes en tête-à-tête, sinon vertige et vide, grimace dans le miroir, horreur et vomissure. Jamais la vie est nôtre, elle est aux autres, la vie n'est à personne, nous sommes tous la vie. Pain de soleil pour les autres. Je suis autre quand je suis, mes actes sont davantage miens, s'ils sont aussi à tous. Pour que je puisse être, il me faut être autre, sortir de moi, me chercher parmi les autres qui ne sont pas si moi, je n'existe pas, les autres qui me donnent pleine existence. Je ne suis pas, il n'y a pas de je, toujours nous sommes autres, la vie est autre, toujours ailleurs, très loin, hors de toi, de moi, toujours à l'horizon. Vie qui nous dévie et nous aliène, vie qui nous invente un visage et le pourrit, fin d'être, ô mort, pain de tous. Héloïse, Perséphone, Marie, montre enfin ton visage pour que je voie ma véritable figure, celle de l'autre, ma figure de ce nous, pour toujours à tous. Figure d'arbres et de boulangers, de chauffeurs et de nuages et de marins, figure de soleil et de ruisseaux, et de pierres et pôles, figure de solitaire collectif. Réveille-moi, oui, je nais, vie et mort signe un pacte en toi, dame de la nuit, tour de clarté, reine de l'aube, vierge lunaire, mère de l'eau, mère, corps du monde, maison de la mort, je tombe sans fin depuis ma naissance, je tombe dans moi-même sans toucher mon fond, recueille-moi dans tes yeux, assemble la poussière dispersée et réconcilie mes cendres. Attache mes os divisés, souffle sur mon être, enterre-moi dans ta terre, ton silence de paix vers la pensée, contre elle-même aérée. Ouvre la main, dame des moissons que sont les jours, le jour est immortel, il s'élève, croît, vient de naître et ne cesse jamais.
Chaque jour est un être, chaque lever de jour est une naissance et je me réveille. Nous nous réveillons tous, il se lève, le soleil, figure de soleil. Jean se réveille avec sa figure de Jean, figure de tous. Porte de l'être, réveille-moi, lève-toi, laisse-moi voir le visage de ce jour, laisse-moi voir le visage de cette nuit. Tout communie et se transfigure, arc de sang, pont des battements de cœur, emmène-moi de l'autre côté de cette nuit, là où je suis toi, nous sommes nous-mêmes, au rein des prénoms enlacés, porte de l'être, ouvre ton être, réveille-toi, apprends à être aussi, moule ta figure, travaille tes traits, sois un visage pour regarder mon visage et qu'il te regarde, pour regarder la vie jusque dans la mort, visage de mer, de pin, de roche et de fontaine, source qui dissout nos visages, dans le visage sans nom, dans l'être sans visage, indicible présence d'entre les présences. Je veux poursuivre, aller plus loin, et je ne peux pas. L'instant se précipite en un autre, et j'ai dormi des rêves de pierre que je n'ai pas rêvés, et à la fin des ans, comme des pierres, j'ai entendu chanter mon sang emprisonné, avec une rumeur de lumière, la mer chantait, une à une cédaient les murailles, toutes les portes se démolissaient, et le soleil entrait en trombe par mon front, dessillait mes paupières fermées, décollait mon être de son enveloppe, m'arrachait à moi, me séparait de mon sommeil rude de siècles de pierre, et sa magie de miroir revivait, un saule de cristal, un peuplier d'eau sombre, un haut jet d'eau que le vent arque, un arbre bien planté mais dansant, un cheminement de fleuve qui s'incurve, avance, recule, fait un détour, et arrive toujours. 4 et 4.
Il est minuit 59 et 25 secondes. Vous écoutez toujours Radio Campus, la radio de la communauté de l'Université libre de Bruxelles. Ceci clôture donc après une lecture de Pierre de Soleil, écrit par Octavio Paz en 1957 au Mexique. Ceci clôture donc le 20e épisode de cette émission Écho dans la nuit. Maintenant, je voudrais avoir un petit feedback de mes auditeurs les plus fidèles. N'hésitez pas à rejoindre la page Facebook de l'émission Écho dans la nuit à l'adresse facebook.com/écho dans la nuit avec S à écho ou en tapant Écho dans la nuit dans le champ de recherche de Facebook et de laisser des commentaires, de partager la page et écrire des suggestions de textes que vous voudriez entendre à l'antenne. Ça me ferait plaisir. Entre-temps, donc c'était en outre la dernière émission de l'année. Je vous souhaite donc une excellente semaine et un très bon réveillon et une très productive, fructueuse et merveilleuse année 2015. Et je vous dis donc à l'année prochaine, premier dimanche, minuit. À très bientôt.